Salam serakup enggau salam tabi basa begulai baru enggau aku Priscilla John ba Berita Iban TVS pukul tujuh malam. Tu batang berita. Opis Meteorologi Malaysia Met Malaysia mansutka gerah sentang gaya hari ti enda tentu manah enggau ujan bangat disadang nyadi nyentuk 14 Januari. Ketegal ujan bangat kenyau lemai Hari Dua ngujungka sekeda endur di Kuching ditiki ai. Kitai lanjur ngagai ripot pengarang berita TVS, Maria Suji. Saya kini berada di Taman Malihah Kuching di lorong 11A dan seperti yang anda lihat ketika ini banjir masih di paras yang tinggi dan dijangka hujan akan berterusan sehingga esok. Berdasarkan dengan tinjauan Maria bersama dengan kru-kru iaitu 50 keluarga melibatkan 186 orang telah pun ditempatkan di Dewan Serbaguna Malihah dan masih juga tidak mencukupi dan mereka telah pun menyediakan satu lagi tempat pemindahan untuk mangsa banjir di SJK Chung Hua Sungai Tengah. Jadi sekian itu saja laporan saya Maria Suji bersama dengan juru kamera iaitu Gusti Norambia untuk laporan TVS. Ku Kaban Kunsil Negeri Tupuang Fazruddin Abdul Rahman, Balai Mayuh Guna Taman Malihah enggau SJK Chung Hua Sungai Tengah nyadi palan pengenduh sida ke ampuh bah ba endur nya. Saya difahamkan tadi, pagi tadi sidak pegawai bomba dah datang untuk menasihat ketua masyarakat kita dan kita sentiasa announce menggunakan PA system, remind sidak mangsa-mangsa kita tu untuk patuh kepada SOP. Bomba mega nyediaka 4 buah agi kin kitu kena nentuka semua fasiliti cukup. Jadi kita telah mohon untuk meletakkan 4 lagi mobile toilet untuk penggunaan mereka. Nangkan kenya ngagai peranak di Taman Malihah Asperelawati taja ujan bangat serta empuah bah ia mutus ke dia rumahnya laban nangi ke rumah di pasua orang ke encuri. Nerang silik ia tan ati napi pemarnya laban suah napi penusah ampuh bah. Tapi tak kami orang si pernah ninggal rumah lah sebab mun ditinggal kelak ada orang masuk curi. Jadi kami orang si mau lah at least ada 2-3 orang lah. Cuma orang tua aja kami orang hantar ke rumah kakak ke ataupun rumah kami orang di Impun lah. Jadi kami orang jak stay di situ lah sampai malam lah, punya sampai airnya surut. Upis Pengerai Negeri Sarawak dekat nambah ke kapasiti ward di Hospital Sibu dikena nangkup penyampau pesakit COVID-19. Diteh ke Direktor Pengerai Sarawak Dr. Chin Zin Hing sidak dekat nguna kem belia Kemuyang Sibu jadi palan kuarantin engau berubat kes risiko mit. Dulu agi hari tu, Chairman Konsil Menggeri Sibu Klerenting Madaka, Hospital Sibu Datuk kurang wad ungkup pesakit COVID-19 kelimpah berunding kampalan Nur Bukai. Upis Pengerai Negeri megak merambu dekat muka mayuh hagi palan kuarantin ngau berubat kes risiko min ungkup pesakit COVID-19. Dr. Chin megak ngelalau mensia mayuh terbisik kontak semak ngau pesakit COVID-19 ngambil kedatai berperesa. Berindik ari Sibu dikategori ke nyadi zon merah ngau diterit ke atur nagam pemindah belebas yang ngansak semua raban ngasi ke standard atur pengawal SOP tek ditetap ke. Bantu Prihatin Nasional 2.0 BPN 2.0 fasa kedua dekat dibayar berengkah 21 Januari tu. Bisi 11.06 juta penerima yang kaum 10.6 juta penerima BPN serta 460,000 penerima kebaru. Ngau penyampau ianya 2.38 bilion ringgit. Menteri Perkara Wang Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz madah ke bayar BPN fasa kedua dibayar tumu agi ketegal atur nagang pemindah PKP di pejalai kebaru serta PKP belebas PKPB engau PKP mulai ke pemanah PKPP. Perintah besar nak ulih nentu ke bantuknya datang ngagai sida ngambil ke ulih ngelempung ketating penusah ke ditapik rakyat. Ko yang madah mensia mayuh ulih ngecek BPN-nya berengkah 15 Januari 2021 ba laman web Lembaga Hasil. Nangkan kenyak ko yang madah agi ngagai penerima kenara akaun bank sida dekat dibayar berengkah 25 Januari 2021 ba Pampang Bank Simpanan Nasional BSN. Pia mega BSN deka ngeluarka garis lalau SOP ngagai mensia mayuh. Ku Zafrul madahka, BPN 2.0 nya sebagi ari langgur inisiatif tambah Pakej Ransangan Ekonomi Prihatin Rayat, Kita Prihatin, ke beungkus 10 bilion ti dipadahka Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin maya 23 September 2020. BPN 2.0 dibayar dua renggat, iya nya ba bulan Oktober 2020 enggau Januari 2021. Sepenyampau 11.06 juta penerima BPN ti nyengkaum 5.82 juta individu bujang enggau 5.24 juta penerima ruang bilik nengah ungkus 7.18 bilion. Kitai betemu baru. Taja pan atur nagang pemindah dipejalaika baru, pengawa besekula tetap beoperasyen berengkah 20 Januari tu. Pemutus ke digaga Opis Menteri Pelajar Malaysia KPM nya disambut manah Serakup Pengajar Bumiputera Sarawak, KGBS. Ku Presiden KGBS, Ahmad Mali madah bisi pengelebih enggau pengelemi sentang pemutus ke dipadahka Menteri Kanan Pelajar Doktor Radzi Jidin nya. Taja pia, KGBS tetap angkun enggau sebarang pemutus ke digaga ungkup pemai pelajar nembiak sekula. Enda alah diseliah pemar ke ayan tebal agi pengirau apai indai sentang pengelikuan anak sida lebuh kes Covid 19 di menua tu agi tinggi. Dari segi cabaran memang kita tidak nafikan situasi sekarang ini memberi cabaran kepada semua pihak. Bukan sahaja murid-murid kita, malahan guru, ibu bapa dan juga penjaga dan yang terlibat dalam pendidikan ini. Jadi cabaran-cabaran yang menjadi cabaran utama ini ialah di mana masalah penjarakan fizikal. Berebak enggau nya, iya mega ngansak semua orang bekerjasama ngasi ke standard atau pengawak ke udah ditetapka. Mana yang kita sedia maklum bahawa murid-murid khususnya di peringkat sekolah rendah, memang mereka ini jenis mereka yang sentiasa bergerak bebas, bergaul rapat dengan kawan-kawan. Jadi sebab itulah ibu bapa ataupun penjaga dan juga guru-guru di sekolah perlu menasihatkan dan mengingatkan murid-murid ini mengamalkan penjarakan fizikal ataupun penjarakan sosial setiap kali. Komiti Mutar ke Penusah Ngenyit Negeri JPBN Sarawak madah ke pengerami Tahun Baru Cina tahun tu semina dikemendar ke dintu ba hari keterubah aja. Lalu penyampau temuai ke datai ditatak 20 ikut dalam siti timpuh serta ngau diri sebili aja tau. Pengerami Tahun Baru Cina tahun tu ianya kena 12 ngau 13 Februari 2021. Presiden Gerempuang Besai Cina Sarawak, Datuk Richard Wee, lebuh dikerandau ngarap ke komuniti Cina di Sarawak ngasi ke atur ke udah ditetap kenya. 至于那个SDMC 的宣布哈，昨天的，我本身我是认同这样的一个做法啦，因为我们现在目前的疫情还是很严重，还是没有看到有缓和的现象啊，所以在这种情况之下，大家应该配合有关当局的指示，我们是觉得尽量避免做这些这种大型的活动跟这些聚会了。至于新年，我是觉得每一年都会有新年了，还有这既然其他的节日大家都已经以这样的方式来度过，我相信这个华人新年，我们也应该是以身作则了哈，就是来给大家帮忙这个我们的整个这个就赈灾委员会的那个指示，我们也配合他们的指示，我们也应该做我们应该要做的一份努力啦，跟他们配合了。 Nangkan kenya Presiden Dewan Pengawal Dagang Engau Industri Cina Kuching Datuk Dan Jit Ki madah ke atur natak penyampau orang dalam siti timpuh ianya singkang ti engkeman alai nyeliah ke pengelekai COVID-19. 由于疫情的关系哈，最近的我们这个看来，沙捞越已经第四波的疫情，每天100多个，所以这个行动是会把华人新年的这个庆典改成只有一天，而且最多是20个人，这个也是考虑到疫情，也是对大家好。虽然我们华人对过年非常的隆重，但是在这种特殊的情况之下，我觉得我们的州行动理事会也考虑到华人的问题，已经是给我们一天可以庆祝，然后呢，就是说最多20个人，这个也是避免疫情进一步的恶化。我也要呼吁所有我们华裔同胞，必须严守政府的这个SOP，也就是说，虽然是我们可以有20个人聚集在一起，但是希望说20个人都是要保持社交距离，而且必要时要戴上口罩了，这样才能够把我们这个疫情的传染力减到最低。 Pengerami nerima pengabang berserimbai engau Tahun Baru Cina Parti Seati Rakyat Sarawak ke diatur ninting tahun mega ndak dikemenar ke. 今年因为疫情的关系非常严重，所以我们国家也进入这个紧急状态啊。所以今年我们沙捞越人民联合党不会有新春团拜啊，因为毕竟团拜是大家见面了哈，增加感情吧。那么线上团拜的话就，可能他们各自的支部他们会举办的，不过我们党的话就不会，还没有方面的安排跟打算。 Pengawal bercalai ke baru atur nagang pemindah anggau darurat hendak ngerugak pelian anggau program dikena mantu orang dagang. Menteri Pemansang Orang Dagang Engau Koperasi Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar maksud kejakunya lebuh nerang ke pengawal berjalai ke fasa kedua pelian mulai ke pemanah ungkup orang dagang Engau Koperasi. Antara perkara ke dipasuk ke dalam pelin mulai ke pemanahnya nyengkawam program ngembing orientation e-dagang, program pemecut I4.0, pengawak dagang tekno ungkup raban graduate, pengawak mutar secara digital, inisiatif mulai ke pemanah ungkup enterprise sosial serta program penjana komuniti. Program latihan engau pemansang orang dagang dekat dipejalai ke secara dalam tali arus hari agensi Babaruah Medak. Tok Nyengkawam Institut Orang Dagang Nasional, SME Bank serta Institut Koperasi Malaysia atau ke Institut Berindia Enggaunya program berbayar ari agensi baka SME Bank, Bank Rakyat Engau Tekun dekat diterus ke baka selama. Beritanya tadi dikena ngujung ke berita Iban TVS bakal ke malam tu. Aku Priscilla John madah ke diri mu buat dulu. Terima kasih.